Walaupun opener saya lebih experience dan lebih tua daripada saya, tapi saya berfikiran dalam saya main terbaik untuk pasukan Malaysia. Ya, saya first set kalah sebab saya lebih laju, laju main speed dengan dia. So dia suka punya skill memang macam ni. So saya second set coach cakap dengan saya mau buka game, main slow, main long. So I just dengar coach cakap. Saya harap boleh mengalahkan opening yang senior ke dapat pengalaman dan ingat dalam tournament.